бочуоттаах олохтооҕо Федот Семенович Аргунов төрөөбүтэ 95 сылыгар анаммыт өйдөбүнньүк скамейканы арыйар үөрүүлээх тэрээһини саҕалыыбыт. Таатта улууһа республикаҕа биир бастыҥ улуус буоларыгар күүстэрин, күрэхтэрин ууран үлэлии сылдьар Таатта улууһун культуратын управлениетын дьонугар-сэргэтигэр, кини талааннаах дьонугар Тус бэйэм ааппыттан улахан махталбын уонна эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Тураммыт бу биһиги Ытык Күөлбүт килбиэр киинигэр өссө даҕаны маннык үтүө дьоммут аатынан тупсаҕай көрүннээх бу араас бу скамейкалар буоллун, сквердэр арылла турдуннар диэн бэйэбит баҕарабыт уонна өссө төгүл барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиил хайаан даҕаны Аллан Олуйбутун кэннэ манна үчүгэй түгэх оҥороммут, туруораммыт, дьон-сэргэ бу ыскамыайкаҕа олорон, аҥа хоһооннорбутугар ырыа айалларын баҕарабыт. Федот Семенович ийэлээтэр ийэ, аҕалаатар аҕа курдук этэ. Олону хаһан даҕаны сүбэлээн-абалаан батыһыннара ыйдьаан, олох чахчы киһини музыка эйгэтигэр бэйэтэ киһини сирдээн, тардан киллэрэр киһи этэ. Быйыл Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сыла, Мин аҕам төрөөбүтэ 95 сыла. Оскуолабыт оҕо искусствотын оскуолата кини аатын сүгэр 65 сыла. Онон барыта төгүрүк үбүлүөйдээх дааталарбытынан бу бүгүн бу ырыа ырыанан урут Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин бырааһынньыктыыр буоллахпытына, ол даататыгар хөп түбэһиннэрэн бу өйдөбүнньүк ыскамыайканы астыбыт. Баргыһан баргы.